Podzalowa pa zipata za mudzi wa oyera mtima, inde mu mzinda wowalawo, umene sitidzafanso, umene kulira kulibe, tidzafuwula ndi owomboledwa onse, imfa, mbola yako ili kuti. Umenewu ndi mutu umene utitsogolere mu phunziro lathu la lero, mu ulendo wathu osinkhasinkha ndi ozindikiritsana wina ndi mnzake kunena kuti ndife alendo, koma mu mzinda wopatulikawo umene ife ana a Mulungu tikalowemo nalandira mphoto yaulere yolonjezedwayo, tidzafuwula, imfa, mbola yako ili kuti. Tikadzawomboledwa, tikadzafika mwamba, dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chigonjetsocho. Indetu tidzaimba chigonjetso, imfa itagonjetsedwa. Tidzafuwula nanena molimbika, imfa, mbola yako ili kuti. Titseke m'maso tipemphere. Atate wathu okonda amene muli kumwamba, dzina lanu lilemekezeke Mulungu wathu chifukwa chikondi chanu ndi chosatha chimene matipasa ife tsiku ndi tsiku. Mutamandike Mulungu wathu chifukwa chotipasanso mawu wabwino, inde tsiku labwino lonena kuti tikhoza kumvera uthenga tikanali ndi moyo, ndi kuti tipange chisankho kuzapezeka mu dziko la owomboledwawo, inde mudzi wopatulika umene sitikakhala alendo. Mulemekezeke ndi kutamandika Mulungu wathu. Tikusowani kupezeka pakati pathu, ndi kuti phunziro ili likafikire ku chosowa cha wina aliyense payekha kuphatikiza ine ndemwe. Mutamandike ndi kukwezeka Mulungu wathu chifukwa chotipatsa mdalitso woterewu. Tapempha zonsezi kupyolera mu dzina lanu Yesu Khristu, amen. Mu tsiku lachinayi pamene tikukambirana za chitsitsimutso, inde pamutu onena kuti ndife alendo. Mu tsiku la lero tikhala tikukambirana pamutu waukulu onena kuti imfa, mbola yako ili kuti. Titagonjetsa, titadusa ndithu mipingwinima yosiyanasiyana, imfa itagonja, matenda atagonja, tsoka litachotsedwa. Tikamawerenga kuchokera pa Genesis chapter 23 verse 3 ndi 4, timamvapo nkhani yachisoni, inde nkhani yachisoni yakuyikidwa m'manda kwa Sara, okondedwa wake wa Abrahamu wachikhulupiriroyo. Nayenso imfa inamupeza mu dziko la chilendo. Mu dziko la chilendo ili anthufe tiziferedwa. Imfa zimene takhala tikumana nazo, ena tatayana athu, ena makolo athu, ena achibale athu, ena aphwathu, ena akulu athu, ena anzathu. Timakhala ndi mafunso osiyanasiyana kuti Ambuye kodi munaloleranji kutichotsera okondedwa athu. Ena amafika pofotokoza kunena kuti abwino sakhalitsa bwanji mu dziko ili lovuta, mu dziko la chilendo. Pakuzindikira kunena kuti munthu amadya mavuto okhaokha, masiku ake okondwera ndi ochepa, ne Mulungu amalola okondedwa athu atengedwe pa njira ya imfa kuti akapumule kuzowawa za mdziko lino. Iwe ndine Mulungu akutisunga pa cholinga kuti tilape tikonze ndithu machimo athu, timulandire Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu. Abrahamu osachimwayo nayenso anakumana ndi chiphinjo cha imfa. Tatiye tiwerengere limodzi pa verse 3. Ndipo Abrahamu anauka pa wakufa wake, nanena kwa ana a Hiti nati. Abrahamu amakhala pakati pa ana a Hiti mu dziko la Kanaani. Atamwalira Sara pa Genesis 23 akufotokoza Sara anamwalira ndi zaka 127. Atamwalira Abrahamu anali okhudzika mtima, namulira mkazi wake okondedwayo. Verse 4 akufotokoza, ine ndine mlendo wakukhala ndi inu, mundipatse ndikhale ndi manda pamodzi ndi inu, kuti ndiyike wakufa wanga ndisamuthirenso maso.
Kodi alipo amene angafune kuti adziona okondedwa wake amene wafa azimuthira maso? Pamene munthu wamwalira, chimene chimatsala ndi kuonongeka, kuola. Pamatuluka fungo loyipa limenenso likhoza kupangitsa kuti amoyo nawonso moyo wawo uchoke ngati sasamalitsa. Ndi chifukwa chake kumayenera munthu akafa akayikidwe m'manda, tisamuthirenso maso. Indetu ngakhale kumulingalira chifukwa pali zopsa zimene zimakhalapo. Ena pakulingalira akufa moyo uno apembedza nazo Satana. Inde ziwanda zamba kuwazunguza moyo uno chifukwa chakukhala nayo nthawi yomalingalira akufa. Tate wachikhulupiriro anafika ndithu pofotokoza kunena kuti ndiyike m'manda okondedwa wanga ndisamuthirenso maso. Chikondi chimatha. Ena anafika poimba chikondi cha mdziko chimatha motere. Koma tazindikira nawo Satana wapangisa kunena kuti chikondi chitisamathe. Anthu tizikhalabe olumikizana ndi anthu akufa, kutipembedza mizimu yokugwa. Mulungu atithandize. Kupyolera mu phunziro ili tikuyenera kupanga zitsimikizo zonena kuti sindikufunanso kumuthira maso, kuonana naye okufa wathu, okufa wanga amene ndinamuyika m'manda. Mulungu akhudze mitima yathu, akhuze mtima wanga, akhuze mtima wanu, nakutontholesani pa imfa zimene simumaziyiwala, zimene munafika ponena kuti na imfa ine sindingayiwale. Munayika zithunzi zosiyanasiyana za anthu amene anafa m'nyumba mwanu, mukamaziona mumakhala mukumalira. Koma Father Abraham, Tate Abraham, amene tonse ndife ana ake mwachikhulupiriro, anafika ponena kuti ndisamuthirenso maso. Kodi chinachitika ndi chani? Kunena kuti olungamayo afe, olungamayo achotsedwe ndithu pamaso pa Abrahamu, ndipo olungamawo amachotsedwa pamaso pathu chifukwa chani? Aroma chapter 5, tatiye tiwerengere limodzi. Aroma chapter 5, tiwerengapo mavesi angapo. Tufuna timve kunena kuti kodi imfayi inapezeka bwanji pakati pathu? Kodi ndi Mulungu amene analenga imfa? Imfa tusiyo zolowereka. Kuli imfa zosiyanasiyana zimene anthu amapita nazo. Ena amachita ngozi, ena amadwala, ena timangoti wangogwa munthu sanadwale. Imfa zowawa zimene anthu amadutsamo. Aroma chapter 5 verse 12 akutifotokozera. Chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi, ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Zachisoni nanga. Uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi, ndi imfa mwa uchimo. Mphotho ya uchimo ndi imfa, koma mphatso ya ulere ndiyo moyo wosatha, umene kupyolera mwa moyo mwa Yesu Khristu walonjezedwa kwa ife. Motero ifeyo tikuyenera kupanga chisankho chonena kuti okufa athu ayiwalike. Tisakhale nacho chipembedzo chopembedza anthu okufa, tisakhale nacho chipembedzo chomafunsira kwa anthu okufa, pakuti amene ndi machenjerero a Satana amene waayika pakati pathu. Tate tiwerengere limodzi pa verse 14 pamene akufotokoza kunena kuti komatu imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhale pa iwonso amene sanachimwa monga machitidwe ake Adamu, ndiye fanizo la wakudzayo. Aleluya. Amene akufawa siochimwa, sochimwa kuposa ifeyo. Alipo ena amene anafa amene alolungama, monga tawerengera verse ili kunena kuti monga imfa inayambira pa Adamu amene anachimwa kuyambirirayo, aliponso ena amene sanachimwa, amene Mulungu analola kunena kuti afe. Dziko ili likuthamangira zaka 6,000. Miyanda yafa kusiyana ndi anthu amene tili moyo leroli, mibado yosiyanasiyana. Chifukwa imfa inalowa ndi chimo. Verse 15 akutiuza koma mphatso ya ulere
silingana ndi kulakwa. Haleluya. Mphatso ya ulere ya moyo wosatha silingana ndi kulakwa kwa munthu amene walapa machimo ake onse, wodala amene machimo ake akhululukidwa ndipo sakumbukirika. Kuli bwino kuti ife pa nthawi yathu imene tikudzafa tidzafe tili olungama na Mulungu, pakuti ngati ambiriwo anafa chifukwa cha kulakwa kwa mmodziyo, tifatu chifukwa cha kulakwa kwa mmodziyo, chifukwa cha kulakwa kwa Adamu amene anapanga chisankho chakudya chipatso choletsedwacho, inde cha mtengo wapakati. Tonse tifa, tiyang'anizidwa ndi imfa chifukwa kwalembedwa kunena kuti munthu akuyenera kufa kamodzi, kenako kudikira chiweruzo, inde chiweruzo chimene chidzatipatsa ifeyo moyo. Tatiye tipitirize kuwerenga. Akutifotokozera kunena kuti makamaka ndithu chisomo cha Mulungu ndi mphatso ya ulere zakuchokera ndi munthu mmodziyo Yesu Khristu zinachulukira anthu ambiri. Haleluya. Kupyolera mwa munthu mmodzi Yesu Khristu chisomo chinachulukira anthu ambiri. Pakuchuluka uchimo chisomo chimakula. Ena kumafika pano pomanena kunena kuti kapulumuka mwa chisomo ndi zona, si ntchito zathu, sikuthekera kwathu. Chifukwa tawerengera kunena kuti koma mphatso ya ulere silingana ndi kulakwa kwathu. Mulungu sanaone tchimo lathu, sanaone kugwa kwathu, sanaone kulephera kwathu, koma anaona chosowa chathu chofuna moyo wosatha. Mtima umafuna zina, thupi limafuna zina, kati mwathu mumakhala nkhondo. Koma Mzimu Woyera tikamulola adzale mbewu ya moyo mkati mwathu, tidzakhala ndi moyo. Chakufachi chidzachoka, inde tidzakumana ndi okondedwa athu amene tinasiyana nawo mu njira ya imfa. Pakulira palipenga lotsiriza. Kodi zinakhala bwanji? Dzuloli timaphunzira ndi phunziro lina la mphamvu limene timaona zakugwa kwa Satana, kuti Satana malo ake sanapezeke mmwamba. Ndipo pamene sanapezeke malo ake mmwamba Satana, zinapangitsa kunena kuti iyeyo aponyedwe ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake misonzi sikuchoka pakati pathu, maliro tsiku ndi tsiku, matenda tsiku ndi tsiku. Kuli matenda anosiyanasiyana amene anthu amangodikirira kunena kuti mwina tsiku lina lilonse timva uthenga wina wake. Inde ngakhale amene tili ndi thanzi lero, taphunzira dzulo kunena kuti moyo wathu uli ngati monga mpweya, uli ngati monga nthuzi tikawerenga kuchoka pa Masalimo 144, umene umangopitirira chabe. Ndi wakanthawi chifukwa ndife alendo amene tangobwera. Inu mlendo ndi mame sakhalitsa pa khomo. Ndi chifukwa chake kuli koyenera ife kusakhalitsa m'dziko muno, chifukwa tikakhalitsa tifika polemedwa sipakapezeka ngakhale mmodzi amene akapulumuke. Masiku awo akanapanda kuchepetsedwa palibe amene akanapulumuka. Imfa zimene tikukumana nazo zosiyanasiyanazi ndikuyankha kwa Mulungu. Mulungu amatha kuona kuti uyu wakonzeka ndimutenge mu njira yotereyi. Aliponso ambiri amene atengedwa mu njira zosiyanasiyana, amene mwina tinawakhwacha kunena kuti uyu sakapulumuka, koma sitikudziwa kunena kuti ola lotsiriza la moyo wawo anamva kuyankhula kotani kwa Mzimu Woyera. Ndi udindo wathu ifeyo kuyendera odwala amene akutaya chiyembekezo, amene alibe thandizo lina lililonse moyo uno, kwauza kunena kuti Yesu sadzakusiyani. Mthandizi wanu ndi Ambuye. Khulupirirani Yesu, mulandireni Yesu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wanu mukanali moyo. Tamvetserani. Chivumbulutso chapter 12 verse 12 akutifotokozera kunena kuti chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, iwo amene amakhala kumwambako, kumene angelo sanachimweko, akuti akondwere. Chifukwa chani? Tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu, wokhala nawo udani waukulu, podziwa kuti kantsalira kanthawi. Inu Satana ali nawo udani waukulu, pakudziwa kanthawi kamuchepera, ndi akuyesesa kunena kuti atikokere pansi, inde kutitengera okondedwa athu mu njira ya imfa, kutisiya ana amasiye kuvutika kusowa mathandizo, kulowetsa chisausi chachikulu pa dziko lapansi. Koma ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti Mulungu amaona misonzi yakugwayo.
ndipo tinaye mkulu wa nsembe amene amamva zowawa zathu, amakhudzika ndi chifukwa chake akuyenda mu dziko lapansi muthupi lathuli, anachiritsa anthu osiyanasiyana amene imfa inawatenga, amene nthawi yawo inali isanakwane. Ndi zoona pali imfa zina zimene zimachitika nthawi isanakwane. Inu simukudziwa kunena kuti mutengedwa liti, ine sindikudziwa kuti nditengedwa liti. Pakumva mauthenga ngati awa tikuyenera kuchita changu kuvomereza ndi kumulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu. Imfa inalowa bwanji mu dziko lapansi? Tate tiwerenge pa Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 timaona ndi pamene Mulungu amamalizitsa chilengedwe chake, nafotokoza kuti chilengedwe chinayenda motani monga taphunzira phunziro lonena kuti mawu amalenga. Genesis chapter 2 verse 9 timamvapo zonena kuti Mulungu anadzala munda. Atadzala mundawo, pakati pa munda anayikapo mitengo iwiri. Ndithu mitengo iwiri imene anayikayo panali mtengo wamoyo, komanso panali mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Mundamo anadzala mitengo yokoma ndithu yabwino yolandirika imene munthu amene kumayilandira kumadya. Koma oyipayo anamunyenga munthu, ndiye Mulungu anamuchenjezeratu za mitengo imene anadzalayo. Wamoyo ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa, kuti mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadyedwe. Verse 16, ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthu yonati, mitengo yonse ya munda udyeko. Verse 17, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Mulungu kuti ofika ponena kuti ndithu. Koma Satana anabwera ndi machenjerero ake pa Genesis chapter 3 verse 4 kumuwuza munthu kuti kufa simudzafa ayayi, kulibe imfa. Ndi chifukwa lero lino kuli ziphunzitso zosiyanasiyana zopembedza anthu okufa, mudzina lonena kuti okufa amatipembedzera. Mayi Mariya mutipembedzere ife. Mwina tikhoza kumangokamba za Mayi Mariya, koma inuyo muli nawo akufa anu. Kandi mayi anu munatenga kukhala angelo. Anthu tikumalemba ma status imu, heaven has gone. What? Amayi anga kumene muliko mutipembedzere. Tili nawo mafano amene taayika in the name mumayina anthu okufa amene tikuwapembedzera, amene tsiku ndi tsiku timakhala tukambitsana nawo nkhani. Samala m'bale wanga, kumbukira pa Chivumbulutso chapter 12 Satana anaponyedwa ndi ziwanda zake. Ukamayankhulana ndi okufako umakhala kuyankhulana ndi ziwanda, umakhala ukutsegula ndithu mageti aziwanda kunena kuti alowe m'nyumba mwako. Ndi umadabwa zinthu zina zikuchitika m'moyo mwako. Inde umadabwa nthawi zina kunena kuti kupemphera mapemphero osayankhidwa, kupanga business yosayenda, chifukwa chonena kuti wakufa ndi wola. Wakufa akuyenera kuyiwalika, sakuyenera kuonedwanso. Ndi zimene zimapangisa kubweretsa matsoko osiyanasiyana. Inu mzimu wa munthu wakufa ndi osaukitsa. Muone maliro ena aliwonse pamalowa chuma chambiri kunena kuti munthu wakufa angoyikidwa m'manda. Ndi tikamakhala ndi maganizo amangolingalira za anthu amene anafa, sutukuka munthu, matsoka amangokutsatira. Mwina ena muzikukuyenderani koma muli nawo makhalidwe opembedza okufa, koma mukaukitsa zinthu zina zake moyo wanu siziyenda muno bwino, simukhala okhutitsidwa. Anthu akuvutika lero lino ndi azimuna amene amawagona m'maloto, ana amene amawayamwisa m'maloto, ziwanda zimene zimabwera. Munthu kumamva kunena kuti munthu ndagonedwa usiku, ndagwiridwa usiku, ziwanda. Mwina ndikutheka muli nazo zithunzi za anthu okufa amene mmakhala mukumazionaona foni mwanu amwabamu mwanumo. Mumakhala nthawi yomalingalira anthu okufa ndi kumakambisana nawo nkhani. Ndifuna ndikutsimikizeni, okufa akuyenera kuyiwalika pakati pathu. Palibe kugawana nawo malingaliro ena aliwonse. Pamene munthu wafa malingaliro ake amathera pomwepo. Okufa sadziwa kanthu bi. Olo mutalira motani sangakulipireni fizi inuyo, sangakakulimireni inuyo, mukungotaya nthawi yanu. Bwanji osalirira kwa Mulungu Yesu wa moyoyo akupaseni abwenzi amene akhoza kukuthandizani kulipirani fizi, akupaseni abwenzi amene akhoza kukuthandizani kukulimirani, amene akhoza kukuthandizani kupezerani mwayi. Anthu amoyo osati anthu okufa. Inu okufa ngati safika polemekeza Mulungu ndipo Mulungu salembera mlandu. Pamene iwe ndine
okufa amatembera mlandu. Okufa amabwera m'maloto nkumawuza anthu zosiyana-siyana. Mauthenga ena amabweretsa ndi mauthenga oneka abwino, koma samala ndi ziwanda zimenezo. Mukanizeni njerekezi chifukwa kuyenda mu dziko lapansi kufuna kulikwira, inde kufuna kugwesa ngakhale okhulupirira omwe. Samalani. Mukalota maloto a munthu amene anafa, zindikirani ndi Satana ameneyo. Palibe kulumikizana kwina kulikonse. Mulungu sangatume uthenga wake kupyera mwa munthu amene anafa moyo mwanu. Amatuma uthenga wake kupyera kwa anthu amene ali moyo. Mukachiona chimenecho, gwadani pansi chani kwa Mulungu, Ambuye chonde ndipulumutseni ku mzimu woyipa wa ziwandawu, mzimu wosaukisa, mzimu wakufa, mzimu wofunda, mzimu wowola, mzimu wonunkha uchoke pa moyo panga. Chifukwa pakugwirizisa ziphunzitso zimenezi, ambiri alowa ngakhale mu khalidwe omazigona okha. Kumaona mamuvi oyipa, amadabwa kuti kodi zilakolako zimene zikuchokera kuti. Ndi chifukwa chonena kuti mumakhala nayo nthawi yomalingalira za anthu okufa. Samalani. Mzimu wa anthu okufa ndi oyipa, ndi umene Satana akugwirisira ntchito, ndipo akhala akugwirisira ntchito kufikira kumapeto a nthawi. Okufa atukokhala kwawo ndi kumanda. Monga taonera Abrahamu anakamwika okondedwa wake m'manda, ndikuti asamuthireso maso, asamuoneso, asamuganizireso. Inde okufa akudikira mdzukiro. Pamene lipenga lotsiriza lizalira, okufa adzauka. Pamenepo ndi pamene tonse tidzauke ku ulemero wa Mulungu. Chisankho chimene munthu anapanga chinamubweretsera tchimo lopsa. Chinamubweretsera chilango chachikulu. Pamene munthu anasankha kumvera mawu a mdierekezi, nadya chipatso choletsedwacho, matemberero ambiri analowa mu dziko lapansi. Inde matsoka ambiri tikukumana nawo mu dziko lapansi. Tikawerenga kuchokera pa Roma chapter 5 verse 19, timamvapo kunena kuti pakuti monga ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndi kumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Aleluya. Chifukwa cha kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri, anthu onse anayesedwa ochimwa. Chomwecho ndi kumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Inuyo abambo inu, mukuwakaniza akazi anu kutsata Yesu, mukuwakaniza abale anu, ana anu kulondola choonadichi chenicheni cha Sabata, mukuwakakamiza kuchita uchimo. Abwana inu, mukuwakaniza antchito anu kupita kukapembedza pa tsiku la Sabata, nawawuza ndizopanda ntchito zimenezo, ntchito ikuthera. Tazindikirani, akunena kuti mwa munthu mmodzi uchimo unalowa. Mwakusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa. Makolo ife tizikakhala nawo mlandu ifa cha zisankho zathu. Anawa tikuwadyesa zakudya zoletsedwa zimene timeto zoti mpaipo izi analetsa. Koma abusa athu kuchecha amati it's okay munthu koza kudya chakudya china chilichonse, zakudya zonse zinayeretsedwa. Ziphunzitso za anthu akufa tisamale nazo. Ziphunzitso zosapereka moyo, ziphunzitso zopereka imfa. Ana athu tapereka ku makhalidwe onyasa. Chisankho chimene inuyo mungapange chikhoza kubweretsa moyo ndi mtendere pakhomo panu. Chibweretsa moyo osatha pa moyo panu. Tapanga ndi chisankho choyenera inu. Kupyolera mwa Adamuyo tonse tinaoneka kuti ndife ochimwa. Koma kupyolera mwa Yesu Khristu, mwa chisomo chake, tonse tikulandiridwa mu ulemerero. Pangani chisankho choyenera. Taonani dziko lapansi linatemberedwa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu. Tikawerenga kuchokera pa Aroma chapter 8, timamvapo kunena kuti ngakhale chilengedwe. Aroma chapter 8 verse 22, timamvapo kunena kuti ngakhale chilengedwe nachonso chikubula tsiku ndi tsiku chifukwa cha uchimo wa munthu. Verse 22, malemba akunena kuti pakuti tidziwa kuti cholengedwa chonse chibuula ndi kugwidwa nzowawa pamodzi kufikira tsopano. Haleluya. Zolengedwa zonse zikubula, chilengedwe chikubula, nyama zikubula, miliri yosiyana-siyana yosatha, miliri kumunda, miliri kuziweto, miliri kuwanthu, miliri munthaka, pena paliponse potembereredwa. Mitengo yonse ikubula, ikulira, Mulungu akumva. Pompano Mulungu aweruza dziko lapansi. Temberero lonse libwenzeredwa kwa oyipayo.
inuyo musakapezeke mugulu limene lili, chifukwa mwanamizidwa muchipembedzo chopembedza mizimu yoyipa. Talingalirani, Mulungu akutifotokozera ifeyo kunena kuti munthu anayikidwa kunena kuti kufumbi kumene anatengedwa kufumbi asabwerera. Tikawerenga kuchokera pa Mlaliki chapter 12 verse 7 timamva ndithu akufotokoza motsimikiza ndi Genesis kunena kuti chifukwa chonena wadya mtengo uwu ndinakuwuza kuti ukadzadya uzafa, iwe wadya ufa ndithu. Sanafe tsiku lomwelo ayi, koma patapita nthawi imfa inayamba kuoneka. Mlaliki chapter 12 verse 7 akufotokoza kunena kuti fumbi ndikubwera pansi pomwe linali kale, mzimu ndikubwerera kwa Mulungu amene anawupereka. Mulungu anatilenga modabwitsa, anapumira mpweya wa moyo mwa munthu adamulenga, adamuumba ndi dothi. Ndiye ife timabwerera kunthakako, koma pamene munthu akufa ali ndi Yesu Khristu, amafa ali ndi mbewu ya moyo mwa iyeyo. Ndi Yesu Khristu pakubwera adzamuukitsa. Tikuyenera kukhumba ifeyo kufa mwa Yesu Khristu, osati kufa mwa munthu. Yakobo chapter 3 akutipasa chenjezo. Yakobo chapter 3 tiwerengere limodzi. Chapter 3 verse 15. Verse 15 pali chenjezo lotani: nzeru iyi sindiyo yotsika kumwamba, komatu ili ya padziko, pa chifuniro cha chibadwidwe ya ziwanda. Nzeru yonena kuti okufa saferatu, tikhoza kulumikizana nawo kumatipembedzera akuti sindiyo yotsika kumwamba, komatu ili ya padziko, ya chifuniro cha chibadwidwe ya ziwanda. Inde angelo okugwana ponyedwa aja ndi amene akumafotokoza kunena kuti munthu safe atu. Mzimu wake tikhoza kumakumana nawo. Ndi chifukwa chake Saulo atathedwa nzeru, atapemphera osayankhidwa, anapita kukapembedza ziwanda. Taphunzira ife kunena kuti zimene tili nazo zitikwanire, kupewa kupembedza mizimu yoyipa. Saulo imfa yake inabwera chifukwa anapembedza ziwanda. Tamvetserani, pamene tikuyenda moyo uno tikhala tikukumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Tikawerenga kuchokera pa Mateyu chapter 24 verse 24 akunena kuti aneneri onama adzalowa m'dziko lapansi, ndi kuti akanyenge ngakhale osankhidwa omwe. Tisamale kwambiri. Amene tikuyenda nawo enawa ndi aneneri onyenga, akufuna atikope chabe. Tikuyenera kusamala kwambiri pamene tikuyenda moyo uno. Satana aponya makhwekhwe ake osiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti agwetse mwana wa Mulungu. Inde azale mbewu yachitayiko mkati mwathu, azale mbewu yopembedza anthu okufa. Tsiku limene okufa wako anafa, basi umakhala ndi maganizo, umponye ma status, ukalembe obuchiwale mu news zopembedza mafano, iya masadaka. Tikawerengatu m'Bible simuzamva pena paliponse kunena kuti ndipo anayika mwambo okumbukira Davide, ngakhale anali mfumu yayikulu, oyo mwambo okumbukira imfa ya Abrahamu palibe, chifukwa okufa amangogona chabe. Amagona nchiyembekezo kudikira tsiku la mdzukiro. Kulibe kumvana nawo, kulibe kulumikiza nawo, kulibe kuwaphera nsembe, kulibe purgatorio, kulibe chani. Zonsezo ndi zipembedzo zamafano zimene kochokera kwake ndi dziko lapansi. Ndipo tikuyenera kupewa. Chifukwa dzulo tawerenga verse kuchokera ku Chivumbulutso chapter 16 verse 13 ndi 14 akumene anena kuti anaona mkamwa mwa chinjoka, mkamwa mwa chilombo, inde mkamwa mwa mneneri wonyenga mukutuluka mizimu yonyasa ngati achule yomachita ma miracles. Ndi chifukwa chake obwebwete waku Endori anakwanisa kuukisa chifanizo chooneka ngati Samueli, koma chili chiwanda. Chikumayankhula zinthu za nzeru, koma chili chiwanda. Nzeruyo ndi ya Satana. Inu Satana amafuna kuti tiziona ngati iye kulibe, koma alipo. Ndipo amachita mwamphamvu ndi anthu okufa. Chifukwa amaziwa zonena kuti ifeyo imfa inang'amba mbali ina ya moyo wathu. Timamva kuwawa ndi imfa za abale athu. Timawamvera chisoni, timazikhala ndi mafunso amene amakhala panda mayankho. Ndi amatibweresera kufaja azitiyankhula mu njira zosiyanasiyana, kumatipepesa, kumatani ndi ziwanda zimenezo. Khulupirirani Yesu. Ngati akumwa kubwererani inuyo ndi ofunika kumasulidwa. Funsani thandizo.
atumiki a Yehova akupembedzereni, muzipembedzere nokha, Mulungu akuthandizani, akuyeretsani maganizo anu. Talingalirani, takambirana kunena kuti Satana amadza ngati mngelo wakuunika kuchokera pa 2 Korinto 11:14. Ndicho linga chonena kuti akagwetse ngakhale olungama omwe. Biritsitsani kambewu kamene muli nakoko, chifukwa Satana sakufunirani zabwino. Komanso tisamale ndi maijaija, chifukwa ena pakukonda maijaija apembedza nazo mizimu yoyipa. Masalimo 106:28. Alowa mchitidwe opembedza anthu okufa, alowa sataniki chifukwa cha maijaija. Masalimo 106:28. Osamangodyapo basi chifukwa mwapita kwakuti, chifukwa muli ku skulu kaya muli kuti, ndiye basi mwatola ichi. Pembedzerani kunena kuti Mulungu akutetezeni. Yesu akakhala mwa inu muzadya chabwino zoyipa, koma Mulungu adzakutetezerani. Koma mukakhala moyo wamtambasale muzadya zakudya zoyipa zoperekedwa ku mafano, mapeto ake muzapembedza nazo anthu okufa, monga anachitira anthu akalewo. Masalimo 106:28. Pali chenjezo la mphamvu lokhuzana ndi anthu amene timakonda kudya. Ndipo anadziphatika ndi Baala Peori, nadyanso nsembe za akufa. Masadaka, nsembe za akufa. Tasamalani inu kupitapita mapwando anthu okufa. Anthu amakhala apereka zinsembe zawo kumene kuja, kuziliza zizi. Kumanga tuchiliza sikulakwika, koma mapwando amachitika pachilizawo ndi amene alolakwika. Chifukwa okufatu akuyenera kuyiwalika. Akuyenera kuyiwalika ndithu, sakuyenera kukumbukirikanso munjira ina iliyonse. Inu Satana amadana ndi mzimu wowombedza, obwebweta wina uliwonse. Chifukwa anthu amapita kukafunsira kwa anthu okufa malo mofunsira kwa Mulungu wamoyo amene akuwapatsa moyo, amene moyo wawo mpweya uli m'manja mwa Mulunguyo, ndikumapita kumakafunsira kwa anthu okufa. Levitico 19:31 akufotokoza kunena kuti musamatembenukira kwa obwebweta kapena anyanga, musawafuna ndi kudetsedwa nawo. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. Langizotu ili laulere kwa iwo onse amene alikane dziko ili kukhala iwo alendo. Ndikulingalira za mzinda umene ukubwerawo kunena kuti musamatembenukira kwa obwebweta kapena anyanga, musawafuna ndi kudetsedwa nawo. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. Mwangozi lero obwebweta ena walowa m'makachisa vala masuti. Can I prophesy? Prophesy, man of God. Confess, prophesy, MG. Prophesy, woman of God. Mukupita kwa anthu obwebweta. Bible kutuza zonena kuti musalingalire za mmawa, mavuto alero akukwanireni. Mukufuna muziwe za mmawa chifukwa chani? Ngati mukufuna kuziwa za mmawa, werengani Bible lanu likuwuzani za ulosi kunena kuti dziko likudusa m'mavuto kumene. Koma olungama wangayo azakhala mwachikhulupiriro. Takhani mwachikhulupiriro inu, musachedwe ndi kupita kuti can I prophesy. Mphamvu yake yachokera kuti ndi nzeru ya dziko lapansi, inde mphamvu ya ziwanda. Samalani. Numeri chapter 23:23 akuti chenjezaso ndikunena kuti tikuyenera kusamala kwambiri ndi obwebweta. Mulungu anapereka chilango chani kwa tonse amene akuchita zobwebweta. Verse 23, pakuti palibe nyanga pakati pa Yakobo, haleluya, kapena ula mwa Israeli. Pa nyengo yake adzanena kwa Yakobo ndi Israeli chimene Mulungu achita. Mwina vesi lena simunalimvesese. Pakuti palibe nyanga pakati pa Yakobo. Ndifuna ndikutsimikizireni. Ena akupangirani matsenga, ena afuna kukulodzani, afiti afuna kutambirani. Koma inuyo mukakhala nacho chikhulupiriro chimene ali nacho Yakobo, chikhulupiriro chimene ali nacho Abrahamu, palibe tsenga limene lingagwire ntchito moyo wanu. Palibe mfiti imene khoza kukwanisa kutembererani. Palibe wasataniki amene akhoza kufikirani. Inu tasamba ni mwazi wa Yesu, tabatizidwani mulandire chizindikiro cha Mzimu Woyera. Mwa inu mukhale mbewu ya Yesu Khristu. Mulungu amamanga tchinga. Satana anafuna kumuona Yobu koma samamuona, amangoona kuwala kokha. Inutu afiti wokuti mwafusa akuuzani niyo ngati mapemphera kuti nyumba yanu ife timangonapo madzi okhaokha, timangonapo moto. Chifukwa tilonjezano limene Mulungu analipereka kunena kuti ndipo ndidzakumangirani khoma la moto limene choyipa sichikalowepo. Komatu choyipa sichimafika ngati niyo mwazipereka mwa mtunthu m'manja mwanu.
Tazindikirani inu, Mose nkhope yake inawala ali pamaso pa Mulungu. Pamaso pa Mulungu timakhala pokutani? Pakuwerenga mawu ake tsiku ndi tsiku. Ukawerenga mawu ake umatsutsika, nkhope yako imawala, umakhala nawo ulemerero, ngakhale malingaliro oyipa salowa mkati mwako, ngakhale ziwanda zitafuna kuti zikugwire zikupanga kidinapu zimalephera. Inu angelo amene ali mbali ya ife ndi amphamvu kwambiri kuposa ziwanda zimene zinagwa ndi Satana. Musapembedze mafano ati kutsirika minda, ali kutsirika ana, kuzitemera zopanda ntchito. Komwenso kuzitemba matatu, zotemera zindi zoletsedwa. Ngati munatemeredwa pemphani kwa Mulungu, Ambuye tsukuluzani zimene munatemeredwa thupi langali. Mundiyeretseni mwazi wanu, mwazi wa Yesu muli mphamvu yakuchotsa chosalungama china chilichonse. Mulungu akuchenjeza chifukwa chani kuti tisakafunsire kwa obwebweta? Anthu amene akungobwebweta akungoyankhula zinthu zimene m'Baibulo mulibe. Kumafunsira kwa anthu okufa monga ngati zimayi waku Endoli, neneri waku Endoli. Ndikumanenera kumadzutsa anthu omaoneka ngati Samueli, atumiki a Mulungu. Ndikumayankhula zichiwandacho, kumayankhula zinthu za nzeru, koma sichinatumidwe ni Mulungu. Inu tazindikirani, Yesaya chapter 8. Mulungu akulira, Yesu Kristo akulira, akudandaulira mawa uno. Yesu Kristo akudandaulira inuyo, akudandaulira ineyo, natichenjeza pa Yesaya chapter 8 verse 19 ndi 20. Kodi kudandaulira kwa Yesu mawa uno ndikonena kuti chani? Ndipo pamene iwo adzati kwa iwe, funa kwaula, ndiwo bwebweta, amene alira pyepye nang'ung'udza Kodi anthu sadzafuna kwa Mulungu wawo chifukwa cha moyo? Kodi adzafuna kwa akufa? Kuyankhulatu kodandaula uku kwa Mzimu Woyera mawa uno, kuti kodi anthu sadzafuna kwa Mulungu wawo chifukwa cha moyo ndi adzafuna kwa akufa. Inutu makachisi ambiri, mafellowship ambiri, mipingo yambiri lero anaita kuphera mwana wawo, anapereka nsembe. Ena anapereka nsembe ngakhale za opembedza kutchechi kwawo komweko. Inu tasamani mafellowship amene mopita muperekedwa nsembe. Maumboni alipo ambiri anthu amene anaperekedwa nsembe, koma ena mwa zisomo za Mulungu anawaonjola. Mafellowship opembedza amanena kuti ndi achikhristu. Ndi amanena kane prophesy chifukwa cha imfa ya intercessor wakuti amene amupha uja, amene anampereka nsembe. Anagwiritsitsa chiphunzitso choyipa, osazindikira kunena kuti walodzedwa, waonongedwa. Ndi nyanga yaketu Satana wasocheretsa anthu ambiri, matsenga ake wasocheretsa anthu ambiri, ndipo akuyesesa kunena kuti ndi olungama omwe agwesedwe. Satana wapanga capitalize mavuto amene anthu tikumana nawo, matenda, kusowa chuma, kusowa ntchito, kusowa mabanja, kusowa ana. Ndikuti timpembedze iyeyo. Ndiye timati tikagwada ndikuona kuti sizikutheka, kapena kuchipatala tuzoti muli ndi chotupa m'mimba, ndiye kumabwera anthu ena mayina kuti ukanangopita kwa prophet wakutuja, akumangopemphera kangokupasa madzi basi, chotupa chija chisungunuka okhala bwino. Anthu ndikumaperekera umboni. Koma anthu amaperekera umboni aja pakapita nthawi Mzimu Woyera ukawakhuza, amazafika posema kunena kuti inetu ndinkangonama ndalibe chotupa, inetu ndinkangonama ndalibe HIV/AIDS. Koma anangondituma prophet nkundipasa ndrama kuti ndikaperekera umboni. Anthu ndikumakhulupirira. Inu ndikumapereka zindalama zambiri kumene kucha, kupanga finance line, inde kulipira bodza, ndikuyenga kuti aphunzitse chabodza munchosalungama chawo. Inu tasamalani. Ndi awo amene amabwera ngati akutimvera chisoni, izi sizikuyenda, tiyeni kwa uku, tiyeni kuti. Ndi bwino chabwino ngati Mulungu atalole kuti mulodzedwe. Ndi bwino tabuno kufa muli olodzedwa choncho mutalumala, kusiyana nduka kupita kwa asing'anga, kapena kwa prophet, kapena kuvimbuza, kapena ku majini ndi cholinga chonena kuti mumasulidwe. Kodi mutazipezera dziko lonse lapansi, mutakhala ndi thanzi labwino, koma mutakapeza thandizo lochoka kwa Satana, mudzapulumuka kodi? Ndikuthekatu anthu tatemeredwa zosiyana-siyana, ena tisakudziwa, mwina tili ana ang'ono-ang'ono. Koma Mulungu lero lino afuna akonze njira zanu. Mwina mumadabwa mukati mumwerenge Bible simumva, chifukwa chonena kuti mkati mwanu muli mphamvu yakulimbana, muli mphamvu ya moyo, muli mphamvu ya Mzimu Woyera mwa inu, imene kukutuma kuti werenga mawu a Mulungu. Komanso zimene anakutemeranizo zimakana, zimapanga lipewo, zimakana kuti ayi
usawerenge basi mokhala ndi tulo. Koma Mulungu lero lino afuna akonze njira zathu. Choonadi cha masiku akumapeto chikulalikidwa mwamphamvu, koma iweyo sukumamva, sukumakhala ndi chidwi chifukwa chani? Wapereka moyo wako ku ziphunzitso za ziwanda. Inde mizimu yosocheretsa imene imene tikulangizidwa nayo kuti tikuyenera kuyipewa. Tikuyenera kufunsira kwa Mulungu yekha amene amapereka moyo. Verse 20 akutiuza kuchilamulo ndi kumboni pa Isaiah chapter 8 verse 20. Kuchilamulo ndi kumboni ngati iwo sanena malinga ndi mawu awa, ndithu sadzaona mbanda kucha. Maprofeti awa taayezani kuchilamulo ndi kumboni. Taphunziratu kunena kuti maziko a mpingo wa Mulungu akhazikika pa atumwi ndi aneneri. Atumwiwa ndi amene ali kuchilamulowa. Ndachina Mose amene analandira chilamulowa. Kumboni ndi ntchito ya atumwi. Atumwi 12 amene anapita ku dziko lonse lapansi kukalalikira uthenga. Inde ngakhala amithenga achoonadi amene tikulalikira masiku ano. Ngati asakulalikira zokhuzana ndi Bible ili limene limanena za chilamulo ndi umboni wa Yesu Khristu, thawani. Mudziwe kunena kuti amenewo osankhika a Yehova nawonso akuyenera kutembenuka. Ndipo uthengawo mukamvera mwatumizire maprofeti iwo amene amanena kana iprofesaiwo. Aumvetsere chifukwa ola la chipulumutso lafika. Ola la chiweruziro lawandikira. Ndi nthawi ino yopanga chisankho choyenda naye Yesu Khristu. Tikuyenera kusamalitsa kwambiri ndi chipembedzo chopembedza anthu okufa. Kaya munthu anafa amayenda njira zangwiro, koma tikuyenera kusamalitsa kwambiri pamene tikuyenda moyo uno, osakhala okopeka ndi makhalidwe amenewo. Yesaya yemweyo chapter 28 akutifotokozeranso chinthu china chimene ife tikuyenera kuchita pamene tikufuna kusiyana nazo. Inde zopembedza mafano. Tikuyenera kusiya kupembedza mafano munjira yopembedza okufa athu, koma kumutsata Yesu Khristu kukhala otipasa moyo. Tisafunsirenso kwa anthu okufa. Yesaya chapter 28 verse 18 akufotokoza kunena kuti ndipo pangano lanu ndi imfa lidzathedwa. Haleluya. Ndikulakalaka mawu uno kunena kuti pangano la ine limene mwina ndinapanga ndiwo amene anafa amene ndikakondetsetsa lithe. Mulungu amene anandipatsa ine mphamvu kuti mapangano ndi anthu amene anafa lithe akuzopereka mphamvu kwa inuyo. Ndikuvomereza kwanu ndi kunsi kwa manda kudzalephereka. Tisakhale sonako kwina kulikonse kuvomerezana ndi anthu apansi. Iye tipembedzere anthu okufa, mizimu ya anthu okufa tipembedzere. Zopanda ntchito, ziphunzitso za dziko lapansi, ziphunzitso za ziwanda, popita miliri yopsa udzakuponderezani pansi. Inde ngati sitisiya, ngati sitilola kuti mapangano ndi anthu okufa athe, inde kulumikizana ndi anthu amene ali pansi pa manda kulephereke, ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti miliri yopsa 7 imene idzaombeza kupezani. Musikhala nacho chipembedzo ndithu, muzipita kukachisi kumapereka mithulo, ayi kumapereka izi za 10 zopereka. Koma ngati simunasiyane ndi anthu okufa muli chabe. Tafufutani inu okufa wayiwalike. Musathirenso maso monga Abrahamu anafika kufotokoza ndine mlendo. Ndifetu mlendo. Moyo wathu uli monga nthuzi uzingodutsa. Abale athu ali monga nthuzi azingodutsa. So munthu amene ali moyo lero timukonde lero. Tisampase zimphatso zambirimbiri pamene munthu wafayi. Munthu kumasuwa chakudya, kumasuwa zovala, kumasuwa pogona ali moyo, koma akafa zonsezo kumpasa ndikamuyika munthaka. Chipembedzo cha anthu okufa. Tikuyenera kukhala nacho chikondi pa munthu wa moyo lero. Timulalikire za uthenga wabwino lero. Ndikuti pamene Yesu Khristu akubwera pakulira lipenga loyamba, tonse tikapezeke mu gulu la anthu omboledwawo. Alipo tu ena amatenga chabwino kukhala choyipa. Yesaya chapter 5 verse 20. Chinthu choyipa kuchipanga kukhala chabwino, samalani. Mkwiyo wa Mulungu kubwera, miliri yopsa izakugwerani. Ndi nthawi yabwino ino yopanga chisankho chomutsata Mulungu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Chivumbulutso chapter 3 verse 18. Mpingo wakulu wa Laodikaya unalangizidwa kuti upite ukagule mankhwala maso kuti upenye. Chitsitsimutso ichi chafika ndicho linga chonena kuti titsukike maso. Zinthu zimene timaziona ngati ndizosalakwika, inde ma social media kumaika ma status rest in peace, heaven as again, iya ikoma mwakuti, amayi mwakuti mundipempherere ine. Kumapanga ukufanu kukhala angelo. Inuyo ndinu ndani kuti mukalenge ngelo inuyo? Mulungu analenga kale angelo ali kumwamba uko.
ndipo sizingatheke kunena kuti okufano atakhala olungama motani kuti akhale ngelo. Sizingatheke inu mukupembedza nazo mafano. Tazisiyeni inu za mafano, taziwotchani inu, pakuti Mulungu wathu ndi moto onyeketsa, mzimu wake ni moto onyeketsa. Malingaliro onse wakufa Mulungu awanyeketse ndi mwazi wake ndi mphamvu yake. Tufuna titsimikizirani kuchokera pa Luka 24:5 kuti ngakhale mu imfa ya Yesu Khristu anthu anazuzulidwa. Okazonda manda ya Yesu Khristu anazuzulidwa mu zimene amachita. Chenjezo limeneli likufikiranso kwa ife mu ola lino. Ndikuti tikuyenera kukonza pakuuka kwa Yesu Khristu panachitika zinthu zambiri. Luka chapter 24:5 kwalembedwa motere: ndipo mmene anakhala ndi mantha anaweramira pansi nkhope zawo, anati kwa iwo, mufuniranji wamoyo pakufa? Haleluya! Inutu okufa sapezeka pa amoyo, komanso okufa sakuyenera kupezeka pa anthu amoyo munjira ina iliyonse. Yesu Khristu atauka m'manda kunamveka kunena kuti wauka, he is risen. Mufuniranji wamoyo pakati pa anthu okufa? Mufusiranji kwa mizimu yoyipa, mizimu yakufa chifukwa cha anthu amoyo? Mwana wanu wadwalika ndi mupita ukafusira kwa anthu okufa kuti amuchize. Zona ziphunzitso za makolo, ziphunzitso zakale tazitayani inu zimenezo. Ziphunzitso zopanda pake, ayiprigoteriyo timpempherere achoke uku apite uku. Zopanda ntchito zimenezo, mafano. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni, tikawerenga mu mbiri ya dziko lapansi imatifotokozera zinthu zina zimene zili zoopsa kwambiri, zimene anzathu pakusadziwa anapembedza nazo okufa. Munali mu chaka cha 300 AD mene mapemphero anthu okufa anayambika. Mu chaka cha 375 mbiri ya Katolika imafotokoza kunena kuti veneration of angels and dead saints and use of images inayamba. Kumakweza angelo kwambiri, inde kupembedzera anthu okufa, kuyamba kugwiritsira ntchito zimafano zinayamba mu zaka za 300 AD, ndi pamene chinyengo chinalowa kwambiri mu dziko lapansi. Samalani. Ena anu sinu akatolika koma ndinu maevangelical, ndinu apentecostal, koma mwagwiritsabe zikhulupiriro izi. Ena ndi achisilamu koma mwagwiritsabe ziphunzitso izi zinayamba mu 300 AD ndi Constantine ndi azinzake kumapembedzera anthu okufa. Ndikumakweza kumakhala oyera nkumapembedzera kumagwiritsira ntchito mafano, pamene lamulo namba 2 likunena kuti usapembedze mafano munjira ina iliyonse. Ndiye tikuyenera kusamala kwambiri ndi zimene tazigwiritsazi. Foni isatipangise ife kupembedza anthu okufa. Tiasiye okufa athu ayiwalike, tilinde mwachiyembekezo. Zimenezo ndi zimene Mulungu akufuna kwa ife. Tatiyeni tipite pa 1 Korinto chapter 15:6 timve kunena kuti Yesu atauka chinachitika ndi chani. Kunali umboni wanji odziwikiratu kunena kuti Yesu Khristu anauka, ndipo ifeyo tikuyenera kuyembekezera chimene chikutipasa chipikiti, chikutipasa phunziro lanji, chikutipasa chiyembekezo chanji pamene titazikhala azibale athu akufa munjira ina ndi nzake. 1 Korinto chapter 15:6 pomwepo anaoneka pa nthawi imodzi kwa abale oposa 500 amene ochuluka aiwo akhala kufikira tsopano, koma ena agona. Haleluya! Yesu Khristu atauka sanapitenso kumapitapita amene amayendera misewu, masinagoge, machani kuonekera pena paliponse, koma anangooneka kwa otsatira ake okha. Ataukitsidwa muthupi lowalitsidwa, anaoneka kwa anthu 500 tikamawerenga pa 1 Korinto 15:6 okhulupirira. Ndipo umboni onena kuti Yesu Khristu anauka unalembeka mokhazikika, monena kuti palibenso kutsutsa kwina kulikonse. Ngakhale oyipawo anafika ponena kuti Yesu Khristu wabedwa, ntembo Yesu Khristu wabedwa. Zomwezo ziphunzitso zonena kuti okufa amakhala moyozo, olo munthu afe ntembo apindula nawo chani, apeza nawo chani. Koma chifukwa cha zikhulupiriro zawo zonyansa zachipagani za Baala Peori ndi zimene anazigwiritsa zopembedza dzuwa kunena kuti ntembo wa Yesu Khristu wabedwa, auba. Koma Yesu Khristu anauka ndithu.
ndipo zikutitsimikizira kunayenera Yesu Khristu kuuka chifukwa chani. Akorinto chapter 15 verse 20 akutifotokozera. Akorinto chapter 15 ipo musasekepo fati khati kumabwererapo. Akorinto chapter 15 verse 20 akufotokoza. Verse 20 akufotokoza motere: koma tsopano Khristu waukitsidwa kwa akufa, chipatso chowundikira cha iwo akugona. Haleluya! Yesu Khristu ananeneratu za imfa yake kuti akakagona m'manda masiku 3, tsiku lachitatu adzauka. Chipatso chowundikira cha iwo akufa, muchizungu amatchula kuti first fruits. Ayuda amakhala nayo miyambo yosiyanasiyana imene amachita mu nthawi yawo. Ayudawa amachita miyambo imene iyi 7 pachaka. Mwambo woyamba umakhala wa mkate wopanda chotupitsa. Mwambo wachiwiri umakhala Pasika opereka nsembe. Wachitatu umakhala wa first fruits, chipatso chowundikira. Amati akalimalima akamapita ku msonkhano wa Pasika amakaonetsera zimene iwo akolola zoyamba kucha za masika. Ndiye Yesu Khristu anauka tsiku limene lili, monga iyeyo chithunzithunzi cha zinthu zokhazikikazo zimene zinaonekera, zimene Mulungu anaziyikiratu zakupembedza pakati pa Ayuda, kunena kuti zilozere ku imfa Yesu Khristu ndi kuukitsidwa kwake. Phwando limayamba linali la Pasika mene takambirana kale. Tikapita pa verse 9 tuwerenge makamaka verse 9 mpaka na 11. Zipatso zoyamba kucha, mwambo umene umachitika motani. Ndipo Yehova ananena ndi Mose nati: nena ndi ana a Israeli nuti nawo, mutakalowa m'dziko limene ndikupatsani, ndikucheka dziko lake, ndikucheka zinthu zake. Pamenepo mudzidza nawo mtulo wa zipatso zoyamba za masika anu kwa wansembe, ndipo iye aweyule mtolowo pamaso pa Yehova. Ulandirike inu tsiku lotsata Sabata wansembe aweyule. Aleluya! Akufotokoza kunena kuti ana Israeli nthawi imene ali muchipululu nawo zilatu mukakafika uko muzikapanga maphwando 7 awo. Limati likachoka phwando ili lowayula kumakhala phwando limene linali la weeks, limene limalifaniza panopa ndi Pentecost, pamene Mzimu Woyera unatsika. Likachoka limenelo pamabwera phwando lina la malipenga. Ndi malipenga amene tikuomba apapawo. Panopa lipenga la namba 6 linaombedwa, kwasala lipenga limodzi limene likaombedwa olungama aukitsidwa, ndipo Yesu Khristu abwera kuzatenga anthu ake. Likatha phwando limenelo kumakhala tsiku la chitetezo, lokutseka la chitetezo. Kenako kumakhala phwando lomalizira namba 7 limene lili phwando la Tabernacles, phwando la misasa, limene olungama tikakhale kumwamba, limene limatikumbutsanso ifeyo kunena kuti ndife alendo chabe dziko lino. Mulungu ndi wabwino kwambiri. Mulungu anayikiratu njira za chipulumutso zathu. Tikamawerenga za maphwando awa anakwaniritsidwa moyo mwa Yesu Khristu. Phwando la Pasika inakwaniritsidwa moyo wa Yesu Khristu. Yesu Khristu iye ndiye mkate wa moyo. Thupi lake anafotokoza pa Yohane chapter 6 kuti mudye ine. Thupi lake silinaole m'manda. Ndi chifukwa chake sikumayenera ngonero kumadyedwa munjira yonena kuti tayikamo yeast chotupitsa. Thupi la Yesu Khristu silinaole. Anapachikidwa pa mtanda Pasika wathu. Anaukitsidwa ndi chipatso chimene tikukambirana pano, kuonetsera kunena kuti ifenso tidzauka. Haleluya! Zitatha kudusa mu nyengo zowawa zosiyanasiyana, sitikuyenera kuyiwala kuti nayo kuti tidzauka. Mpingo wa Mulungu unalandira lonjezo la Mzimu Woyera kuti tikalalikire, tikaombe malipenga ku dziko lapansi. Inuyo ngati muna mangomva kuti ndikufuna kuti tamba kulalikira, tapemphani Mzimu Woyera. Ukalowa mwa inu, Mulungu akupasani mphamvu, Mzimu Woyera akupasani mphamvu, mupita mukalalikira mopanda mantha. Kuomba lipenga lotsiriza kuchenjetsa dziko kuti ola lachiweruzo lawandikira, tiope Mulungu timpatse iye ulemerero. Posachedwa Yesu Khristu akubwera, tikuyenera kukonza njira zathu. Ndipo chosangalatsa kwambiri pa verse 11
akuchita kufotokoza kunena kuti kodi wansembe akuyenera aweyule, aonetsere zowundukulazi, aonetsere zokucha koyambako, zoyamba kucha ziliti, alionena kuti uli, ndipo iye aweyule mtolowo pamaso pa Yehova, ulandirike inu. Tsiku lotsata sabata wansembe aweyule. Yesu Khristu anauka Sunday, tsiku loyamba kulengedwa, tsiku loyamba pa sabata. Ndini tsiku lomwelinso miyambo ya Chiyuda pamene kumachitika mwambo oonetsera zoyamba kucha, kuthokoza, kuyamika Mulungu. Ndipo Yesu Khristu anauka muimfayo, monga imfa inalowa mwa munthu mmodzi, choteronso moyo wosatha unapezeka pakati pathu mwa munthu mmodzi mwachisomo mwa Khristu. Pamene ife takhulupirira Yesu Khristu nadzala mbewu ya moyo mkati mwathu, tidzauka, sitidzakhalanso ndi mantha ena aliwonse. Ndipo zikutitsimikizira izi kunena kuti Yesu Khristu ali nacho cholinga chofuna kutipulumutsa ife. Yesu Khristu anatipasa chitsanzo cha mdzukiro, kunena kuti tidzauka, titatha kukumana ndi nsinga zowawa zosiyanasiyana, koma tikuzindikira kunena kuti Yesu Khristu adzatiukitsa ndithu mu ulemerero wake. Aroma chapter 8 akutipasa umboni umenewu kuti tidzauka. Chakufa ichi chidzachoka, chidzakhala chakufa mukamphindi. Aroma chapter 8 verse 11. Aroma chapter 8 verse 11 akufotokoza kunena kuti koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu kwa akufa akhalabe mwa inu, akhalabe mwa inu. Iye amene adaukitsa Khristu Yesu kwa akufa adzapatsanso moyo m'matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu. Haleluya! Tinafotokozatu mu phunziro la dzulo kunena kuti Mzimu Woyera samukakamiza munthu kuti adzale mbewu mkati mwake. Mzimu Woyera samukakamiza munthu kuti azule mbewu yakuwukira mkati mwake, mbewu yakusamvera mkati mwake, koma amafuna mtima ovomera. Inu Yesu Khristu wayima pa khomo akugogoda. Kodi mumva kugogoda kwa Mzimu Woyera? Mukumva kugogoda pa mtima panu pamene chisomo chatsala pang'ono kutsekedwa? Yesu Khristu akugogoda, akufuna akupaseni moyo wosatha, kuti monga mwa mzimu mwa iye amene adaukitsa Yesu Khristu kwa akufa. Yesu Khristu tumene amafa anali sanachimwire Mulungu, anafa ali olungama ndithu. Ndi akunena kuti ngati mzimu umene unali mwa Yesu Khristuyo akhalabe mwa inu. Ena amafika pofotokoza zoti once saved always saved, ndinu born again, ndinobadwa mwatsopano. Basi mene munabadwa mwatsopano munamulanda Yesu Khristu, munamvomereza ndi pakamwa panu kwakwanira, mukhoza kumakhala amene mungakhalire. Lamulo la uchimo likuchita bewo lamuliro moyo mwanu. Tikuyenera kuyesetsa tsiku ndi tsiku kuti Mzimu Woyera akhale mwa ife. Inu mbewu kamapanda kuyithirira imafika powuma, ndikuyithirira kokha pamene mbewu imafika ponena kuti yakhwima. Motero moyo wa munthuso pamene tikuyenda moyo uno ndofunika daily uzithiriridwa ndi Mzimu Woyera, kuwerenga mawu ake amene amapatsa Mzimu Woyera, kuyimba nyimbo zimene zimapatsa Mzimu Woyera, kukhala ndi abwenzi amene amakupasa maganizo oyenera, kukhala ma WhatsApp group amene amakuthandiza kunena kuti chauzimu chako chisafe. Tikuyenera kuthirira moyo wathu tsiku ndi tsiku. Chosowa cha mpingo masiku anotsiriza ndi Mzimu Woyera, ndi moyo osogozedwa ndi Mzimu Woyera wokha, othiridwa tsiku ndi tsiku, osati kungodikira kunena kuti akuti alalike kuti nditsitsimuke ine, ndidikirire lingaliro la wakuti kuti nditsitsimuke ine. Koma pawekha uzikhala nazo nthawi zotsitsimuka, chifukwa vuto limene uli nawo iwe amalidziwa ndi Mulungu. Kuomboledwa kumene kufunika kuomboledwa iwe, uyonso sangaomboledwe nakoyi, koma wina aliyense akapulumuka payekha. Tamuloleni lero Mzimu Woyera adzale mbewu ya moyo mkati mwanu, mbewu yosafa mkati mwanu, kuti imene inamuukitsa Yesu kuchoka ku imfa ya manyazi imene analusa moyo, imfa imene ngakhale mwini wake inafika pomuopsa, kupempha kwa Atate kuti Ambuye chikhochi chindipitirire, chifukwa anali akuopa kuti mwina ndikutheka machimo amene ndawasenzawa andipangisa kulekana ndi Mulungu wanga kotheratu. Koma anamutenga Atate kukhala mthandizi wake, ndipo sanamusowa, ndipo anakhala mthandizi wake, ndipo anamuukitsa. Inuyo mukakhala ndi mbewu imene mkati mwanu, mukavomereza choonadi kuchitenga kukhala
choonadi chowunikira moyo wanu simuzaopa imfayi, kuti ngakhale munthu atapha thupi ili koma mbewu ya moyo imene ili mkati mwanu idzakupasani chiyembekezo chodala, idzakupasani inuyo chiyembekezo chodala. Tatiye tifike kumapeto kwa utumiki wathu, tibwererenso pa 1 Korinto chapter 15 pomwe pacha kuyambira verse 51 pamene tikumvapo mawu achiyembekezo motere amene akuyenera kuti akubwera kwa ife mu ola lino ndikuti tsimikizira kuti kulira kwathu tilire monga anthu okhulupirira. Tisapembedze mafano chifukwa choti okondedwa athu atayika. Tikuyenera kuvomereza kunena kwayikika kwa munthu obadwa muthupi ili kufa kamodzi kana kwa chiweruzo. Pamene okondedwa athu afa tisadere nkhawa, pakuti Mulungu alola ena amene tikumvera uthenga uno tigona. Ngakhale ine amene ndikulalikira Mulungu akhoza kulola kutenga moyo wanga. Pamene autenga moyo wanga tikuyenera kuzindikira zotani. 1 Korinto chapter 15 verse 51. Taonani ndikuwuzani chinsisi, ichi ndi chinsisitu. Sitizagona tonse, koma tonse tidzasandulika. Haleluya. Si tonse amene tife, ena adzasandulika. Atumwi analalikira za choonadi china Paulo analemba makalata kwa Korinto koma anagona lero ali m'manda. Paulo sitikuyenera kumpembedzera ngati olungama kuti atipembedzere kwa Atate atifunsire zisomo kwa Atate. Iyayi wina aliyense akuyenera kupita straight kwa Ambuye kudzera mwa Yesu Khristu yekha. Iye amene amanena kuti Yesu Khristu si mwana wa Mulungu sakapulumuka ndithu moti apembedzere anzathu achisilamu, chifukwa ali pa chiopsezo kukana Yesu amene ali njira. Inde ngakhale posachedwa papapa wafotokoza ku msonkhano amene ali nawo kunena kuti pali njira zosiyanasiyana zimene zingatifikise kumwamba. Ndi bodza la mtutumira kumawuza mahindu, kumawuza anthu a sayansi, kumawuza anthu a mabuda kunena kuti it's okay akhulupirire zimene amakhulupirirazo komano tonse tikafika kumwamba. Ndi bodza limenelo, ndi bodza la mtutumiza, ndi ziphunzitso zaziwanda monga tawerengera kuchokera pa Yakobo chapter 3 verse 15. Ndi mzimu wa dziko lapansi umene tikuyenera kuupewa umenewo. Njira ndi imodzi ndi Yesu Khristu, tikuyenera kumutenga Yesu Khristu kukhala chitsanzo chathu. Ndipo ndi yekha amene angayende moyo mwa Yesu Khristu amene akalandire moyo wosatha. Yesu Khristu anabatizidwa mu ubatizo onyiza m'madzi, inunso sankhani kubatizidwa ubatizo onyika m'madzi. Yesu Khristu anasunga sabata ndi sabata, inunso sankhani kusankha sabata. Musalole munthu kukunyengani. Atumwi sanadye zoletsedwa zina zilizonse, ayi zinyama zodetsedwa ayi, anadya zokha zimene Mulungu anazipatula. Inunso yambani kudya moyenera mu tsiku la lero kuti Yesu Khristu azogisidwe mwa inu. Matupi athu ndi makachisi awa amene Mzimu Woyera akuyenera kukhalamo. Ngati sitichita nawo bwino lero, Satanayo azala mbewu yachabe mkati mwathu, sitidzaukitsidwa. Inde pakamwa pathu pazafika ponena ife tinkanenera, koma mawu azamveka monga kwalembedwa pa Luka 7, sindinakudziwani. Luka 7 verse 21. Sindinakudziwani, chokani kwa ine inu anthu akusaweruzidwa. Kodi inu mukufuna kuweruzidwa kwa mtundu wanji? Anthu amafika poyankhula choonadi chikamalikira mukutiweruza. Are you sure? Ndi Yesu Khristu amene adzakuwuzeni kunena kuti anthu osaweruzidwa inu. Anthu amakuchenjezani kunena kuti njira ya choonadi ndi iyi, sabata ndi Saturday, musamavale movula, musamavale molaula mopangisa amuna kuchimwa, inu amuna inu muzimeta motere. Koma kuti kumve kusamva, musamamvere zinthu izi zikuchimwitsani, musapembedze anthu okufa, koma ukukakamirabe mzimu wosaweruzika umene unali mkati mwa diabulosi uzatipangitsa ife kutsala. Koma mawa uno Mulungu akutichenjeza kunena kuti tonse sitizafa koma tidzasandulika. Verse 52. Nkampindi kuthwani makwadiso pali penga lotsiriza, inde lipenga la number 7. Pakuti lipenga lidzalira ndipo akufa adzaukitsidwa osavunda, ndipo ife tidzasandulika. Ena amanama kunena kuti okufa ali kumwamba, koma tamvesani lemba ili likunena kuti ndipo okufa adzaukitsidwa osavunda. Munthu asakunamizeni kuti munthu akafa apita ku paradizo.
akunama ndi chiphunzitso cha dziko lapansi chimenecho. Okufa onse ali m'manda kudikira mdzukiro. Yobu 14:14 akufotokoza, akutsimikiza. Masalimo 13:3 akutsimikiza kuti ali m'manda akudikira mdzukiro. Palibe amene akufulumira kuthamanga kupita kumwamba ayi. Monga munthu mmodzi anachimwa, onse anachimwa, ndipo mibado imene tabadwa izibadwa yochimwa nditu. Koma mwazi wa Yesu Khristu, chisomo chake chitipangisa tonse ogona m'mandawo ndife amoyo kuti tikalandire chipulumutso. Ogona m'mandawo adzaukitsidwa ndipo ife tidzasandulika mukamphindi. Ndi akutifotokozera. Ndipo pali enanso pamene pamanama kunena kuti ayi kuli secret rapture, mkwatulo wa chinsisi, munthu adzangotengedwapo kusowa. Ena amba kale kunena chaka 2024 kuti secret rapture yamba. Ziphunzitso za chinyengo. Samalani Mateyu 24:24. Pakati pathu pazabwera neneri onyenga amene adzafuna kusocheretsa ngakhale osankhika omwe. Mapentekosto ambiri asocheretsedwa ndi chiphunzitso cha secret rapture. Akunena awatu Paulo akunena papa iye amazoona kunena kuti Yesu Khristu abwera mu nthawi yake. Ndi chifukwa chake amafotokoza kunena kuti akufa adzaukisidwa osavunda. Ife tidzasandulika olungamayo tu, koma samembekezo zodakwatulidwa. Ndi inu chiphunzitso chokwatulidwa ichi ndichochokera pansi pa nyanja, ndi chaziwanda chokupangani kuti inu mukhale ochimwa. Chikhulupiriro cha purgatoriyo ndi chaziwanda chokupangani inu kuti muzikhala m'machimo, muzichimwa mmene mungachimwire fo anthu azakupembedzerani pa maliro anu. Ndipo muzachoka uku kupita ku paradizo mukunama nthawi yopanga chisankho chomulandira Yesu ndino mukanali ndi moyo. Tisanamizike ndi ziphunzitso zonyansa izi. Ndi chifukwa chake chiphunzitso ichi chafika kutiwuza kuti imfa mbola yako ili kuti tikadzagonjetsa, tikadzawomboledwa. Verse 53. Pakuti chovunda ichi chiyenera kuvala chisavundi, ndi cha imfa ichi kuvala chosafa. Monga mwa Adamu imfa inalowa, Yesu Khristu akubwera kuzatipasa choyeracho. Yesu Khristu anaukisidwa mowalitsidwa mu ulemerero wake, ifenso tidzaukisidwa mu ulemerero wake. Pamene mbewu, taganiza lino mbewu mulimi akamakadzala, mbewu zina zimazokoti zamera ndoti mbewuzo zinali zokufa. Mbewu zina zimakamera momwemo. Inuyo mukhale mbewu ya moyo imene ikaponyedwa mu doti imaola. Inde tiponyedwa mu doti tiola. Onse amene ali okufawo anaola, komatu amene ali ndi moyo adzakhala ndi moyo. Ezekiel anafika pomufunsa kunena kuti kodi mafupa angakhale ndi moyo? Iye anena kuti mudziwa ndinu. Anaona za mdzukiro waukuluwo, ndipo anaona chigulu cha anthu chitaukitsidwa. Inu musanamizidwe kunena kuti it's okay mukalowa ku Jahena. Mukadabwa muliko ochepa. Ambiri atakonza njira zawo. Takonza ni njira zanu lero muzapezeke mu chigulu chachikulu chimene Ezekiel anachiona. Chitaukitsidwa mwamphamvu. Mafupa atabwerera moyo. Inu Mulungu akutifunira zabwino. Ndi chifukwa chake Mulungu atuma mithenga yake kupereka za mawu ake achifundo ndi kuti tilape, titembenuke, tibwerere kwa iyeyo. Verse 54. Ndipo pamene chovunda ichi chikadzavala chisavundi, ndi cha imfa ichi chikadzavala chosafa, pamenepo pazachitika mawu olembedwa: imfayo yamezedwa chigonjetso. Imfayo yamezedwa chigonjetso. Ndikwa yekha amene atalembese mu register ya kumwamba, osati mu register ya mpingo chabe, koma mu register ya kumwamba machitachita ake. Ameneyo amene adzafuule imfa yamezedwa mchigonjetso. Tidzayimba chigonjetso tikadza fika mwamba, dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzayimba chigonjetso choti dzayimba chigonjetso. Imfa yamezedwa mchigonjetso. Yesu Khristu muimfa yake anaigonjetsa imfa. Anakalanda inde makiya imfa. Wina aliyense amene amulandire Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wake, pakutsata kuyenda njira imene Yesu Khristu anayendamo, njira yopanda tchimo,
njira yosasutsana ndi malamulo a Mulungu, njira yosakhulupirira kuti malamulo anathera pa mtanda, ameneyo adzafuula nawo. Imfa yamezedwa mchigonjetso, ndipo tidzakuwa mwamphamvu. Imfawe, chigonjetso chako chili kuti? Chimene chinatipatsa umphawi, chimene chinatipatsa umasiye, chimene chinatipangitsa ife kukhetsa msonzi usiku ndi usana. Ukamapita pa msewu kumakhala ndi mantha kuti mwina ndikumana ndi ngozi. Inde ukamagona kumalingalira kuti mwina afiti anditampira. Iyayi mwina matsoko osiyana-siyana, maulumali osiyana-siyana. Koma zonsezo tizafika ponena, imfawe, mbola yako ili kuti? Pozalowa pa zipata za mudzi wopatulikawo, inde pa zipata za paradizo amene tikumuyembekezayo. Tisanamizike kuti okufa athu olungama ali kumwamba, ayi, ali m'manda. Tifuna titsimikizirane za choonadichi kunena kuti pakulira lipenga lotsiriza, inde lipenga la namba 7, Mikayeli adzabwera, adzatuma angelo ku dziko lonse lapansi kuzatenga olungama. Inu mukapezeke mkulu olungama, ine ndikapezeke mkulu olungama. Tidzachita bwanji pa chiweruzo tikapanda kusamalira mawu awa, tikapanda kusamalira mawu achoonadi awa amene akulalikidwa ndi amithenga a Yehova m'madera osiyana-siyana? Ndi nthawi yopanga chisankho chomusankha Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu, kusiya kutsata chigulu pakuchita zoyipa, inde kusiya ziphunzitso za makolo zimene zingokhala zotisocheresa chabe. Koma mbola ya imfa ndiyo uchimo, koma mphamvu ya uchimo ndiyo chilamulo. Verse 58 akutifotokozera, chifukwa chake abale anga okondedwa, khalani okhazikika, osasunthika, akuchuluka mu ntchito ya Ambuye nthawi zonse, podziwa kuti kuchititsa kwanu sikuli chabe mwa Ambuye. Haleluya! Kwa yense amene akhulupirire mawu awa, akhulupirira uthenga uwu kuti okufa ali m'manda sadziwa kanthu bi. Palibe kulumikizana pakati pa iwo ndi ife. Sitikuyenera kufunsira kwa anthu okufa chifukwa cha anthu amoyo fe, ayi, kuti tipeze mwayi. Okufa sapereka mwayi ndi matsoka okhaokha, chifukwa okufawo amabwera mu njira ya ziwanda. Inde angelo okufawo akutitsitsimukira, akutilangiza kunena kuti khalani okhazikika mchikhulupiriro. Amene munakhulupirira za mawu awa, khalani okhazikika mchikhulupiriro. Kaya mukumana ndi nthenda zotani, musakopeka kupita kwa amene ngoti prophesy again, mukapembedza nawo mizimu ya anthu okufa. Musakhale osunthuka inuyo pamene mwamva izi, kuliziriza zimene kuti mukapembedze, kanani zimenezo. Mizimu ya anthu okufa ilekeni ipite. Ife anthu okufa ikani okhaokha tichuluke mu ntchito ya Ambuye, kulalikira uthenga ku dziko lonse lapansi. Ndikunena kuti ambiri adziwe za choonadi ichi, aomboledwe ndithu malingaliro onena kuti kuli mkwatulo wa chinsinsi, secret rapture, kuli purgatorio. Achoke mu zimenezo nakhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wawo. Inu Yesu Khristu akubwera posachedwa, ndipo mphoto yake ali nayo yozapereka kwa wina aliyense. Pamene Yesu Khristu akubwera kuzapereka mphoto, inu mkhumbitsitse kuzapezeka mbali ya omboledwayo. Chivumbulutso chapter 21 verse 4 akutitsimikizira mawu onena kuti ndipo adzawapukutira misonzi yonse, kuyichotsa pamaso pawo, ndipo sipadzakhalanso imfa, ndipo sipadzakhalanso maliro, kapena kulira, kapena chowawitsa. Zoyambazo zapita. Haleluya! Kwa iwo onse amene akwanise kulembesa mayina awo m'buku la moyo, sipadzakhalanso imfa, Mulungu adzawawombola. Kwa iwo onse amene alembese mayina awo m'mudzi mwawo patulika mu register ya kumwamba, m'buku la moyo, sipadzakhalanso maliro, sipadzakhalanso kulira, kapena chowawitsa china chilichonse. Tikamagona timakhoma mazitseko zathu. Inu takhomani mtima wanu, ukhala okhazikika, osasunthika ndi ziphunzitso zachabe. Ngakhale atayankhulayo timamutchula kuti Atate Oyera, Papa Francis, kunena kuti tipembedzere anthu okufa. Inde kumapembedzera anthu okufa mu njira zosiyana-siyana, koma tazindikirani ndi bwino kumvera Mulungu wakumwamba amene watipasa choonadi ichi masiku ano, osakhala osunthika ndi mawu chabe, ziphunzitso zathu zongosangalatsa makutu kuti ndikafa ine ontafa motani azandipembedzera. Ngakhale kuti Chisilamu amapembedzera okufawo.
kuti mwina ndi ntchito zawo zabwino za anawo abambo awo amayi amana lochimwa akapulumutsidwe. Ndi nthawi yabwino yolapa ino yokonza. Tasiyani kupereka nsembe za anthu okufa ino, pakuti Yesu Khristu akubwera. Pamene Yesu Khristu akubwera akutifotokozera pa Mateyu 25 chizakhala chokoma chotani titamva mawu onena kuti chani tayigwira ntchito, talalikira, takhulupirira, tasunga choonadi, sitinasunthike, takhala okhazikika mu malemba ake. 25:21 akutifotokozera motere, akufotokoza motere: Ambuye wake anati kwa iwe, chabwino kapolo iwe wabwino ndi wokhulupirika, unali wokhulupirika pa zinthu zazing'ono, ndidzakhazika iwe pa zinthu zazikulu. Lowa iwe chikondwerero cha Ambuye wako. Aleluya. Omboledwa akazafika pa zipata zakumwamba, mudzi wopatulikawo umene sakakhalanso alendo, chifukwa khalidwe lakumwambawo aliyambiratu pasi pano. Kulibetu kulapa pamene Yesu Khristu akubwera azamva malo. Kapolo okhulupirika iwe, kapolo wabwino iwe, unakhulupirika mu zinthu zing'ono. Inde kulolera kupereka chuma chako ku ntchito ya Mulungu, inde kulolera kutumikira ndithu m'madera osiyanasiyana, kulolera anthu akunene akunyoze chifukwa cha choonadi cha Mulungu ichi, kulolera kusapanga na maphwando okumbukira anthu okufa mu njira zosiyanasiyana, kumagula ma uniform wa anthu okufa. Inu talingalirani zimene Satana akupanga, kuonongera ndrama anthu okufa pamene ali moyo sumawakonda. Ndizomvetsa chisoni ino anthu ambiri akudwala mdziko lino lapasi palibe amene akukawazonda, koma akafa amenewo anthu titaya nthawi yathu kupita kumakawaona. Zomvetsa chisoni kwambiri. Mulungu akuyenera atithandize ifeyo kukonda anthu akanali moyo. Tazindikirani inu akutifotokozera pa verse 21 kunena kuti tizamva mawu onena kuti lowa iwe mchikondwerero cha Ambuye wako. Ndikutheka m'bale wanga wakhala ukuyenda machimo osiyanasiyana, moyo wako ulikati monga mafupa owuma anaona Ezekiel. Koma khumbo langa likuyenera kukhoti zamve mawu, lowa mchikondwerero cha Ambuye wako. Titalembetsa mayina athu m'buku la moyo. Ndimva nanu nyimbo ina imene imanena zakunena kuti tikuyenera kukhumbitsitsa ife kulembetsa dzina lathu mwamba. Tamvetserani. Mbuye sindisamala kukhala wachuma, ndifuna kukalowa dziko la kumwamba, buku lokometsetsa la ufumu wanu, kodi lalembedwamo. Mbuye dzina langa, kodi dzina langa lalembedwa mwamba, buku la ufumuo, kodi lalembedwa machimo angalipo ambirimbiri, koma mwazi wa mpulumutsi wandikwana, chifukwa lonjezano lanu lilipobe, ngafale afile ndidzawayeretsa, kodi dzina langa lalembedwa mwamba, buku la ufumuo, kodi lalembedwa kumzinda wokomawo wa malo wala, ndi anthu ovalaza ule
kumene choyipasi chidzawonongako. Kodi dzina langalo lili m'bukumo, kodi dzina langa lalembedwa mwamba m'buku la ufumuo, kodi lalembedwa. Tiseke maso tipemphere. Atate wathu okonda amene muli kumwamba, tikuyamikani Yesu Khristu chifukwa chotipasa mawu achiyembekezo mu nyengo ino. Iyi ndiye nyengo yabwino, nyengo yodala. Inu Mulungu okhulupirika, amene cholinga chanu chona kuti mufuna mulembe mayina athu m'buku la moyo. Tisakhume kungokhala mayina athu m'mabuku a mpingo pamene tikuchita machimo kunjaku. Tithandizeni Mulungu wanga kuyenda njira zanu. Tipatseni moyo umene unali mwa inu. Titsanulireni Mzimu Woyera pamene masiku akupita koyipa. Mutamandike ndi kulemekezeka Mulungu wathu chifukwa mwamva pempho lathu. Landirani moyo wa munthu uyo umene akumva zoti ali muchimo ndi ochimwa. Mukhululukireni. Khululukirani ine. Ndikuti kupyolera mwazi wanu olonjezedwawo tonse tikayeretsedwe. Pamene zifunsafunsa kuti kodi dzina langa lalembedwa mwamba, tikulakalaka Mulungu wathu mutilembe m'buku lanu la moyolo. Pamene mukubwera kudzatenga olungamawo, tidzapezeke ife tili olungama. Dalitsani ine, dalitsani banja langa, dalitsani awo, dalitsani banja lawo. Perekani mtendere mabanja mwathu. Ndikuti kupera muzisankho zathu zokutsatani inu Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Ngakhale mabanja pathu akapulumutsidwe chifukwa cha chilungamo chathu. Iyi ndiye chifukwa tagwira choonadi ichi, ana athu akayitikenso mwayi ophunzira choonadi ichi. Pamene mukubwera kudzapereka mphoto, ife modzi ndi mabanja pathu tikapulumuke. Pali mautumiki ambiri amene akulalikira mauthengawa malo osiyana-siyana dziko lonse lapansi. Tikupempha Nkhoswe Mzimu Woyera amene akukhala ndine akhalenso ndiwo. Ndikuwapasa mphamvu, ndikuwatetezera. Ine ngakhale ku mphamvu ya afiti, ine ngakhale ku mphamvu ya ziwanda. Inde anthu ena amene akumvetsera apa alemetsedwa ndi matsenga osiyana-siyana, matembero osiyana-siyana amene ali moyo mwawo. Mulungu wathu mu mphamvu yanu tikupempha mwamasule ndikuti ayeretsedwe. Pakuti inu Mulungu mwatipatsa ichi mu nthawi ino pa cholinga chofunikira mu nyengo ino. Ndikuti omasulidwa amasulidwe. Pakuti kunalembedwa kunena kuti iyi ndi nthawi yoyikika, kunena kuti mukamasule ansingawo. Motero tikupempha kuti mwa lonjezano la mawu anu masulani onse ansinga. Chizani onse amene akudwala. Pakuti mwatipatsa ife mphamvu yopita ku dziko lapansi kukalalikira. Ndi teknoloji tikutha kulalikira ngakhale ma social media moteremo. Tikupempha amene akudwala chifukwa cha pemphero ili mwachize. Amene amangika mu msinga mwamasule. Amene agwidwa ndi mphamvu ya ziwanda, poti mwatipasa mphamvu ya kudzudzula ziwanda ndi kuzichotsa. Tikupempha mwachose mapangano onse akufa amene ali nawo. Inde zinga zonse zamanda zimene zagwira miyoyo yawo tikuzitsutsa mu dzina lanu Yesu Khristu. Timasuleni, tiwomboleni, tipatseni moyo watsopano. Ndikuti tikayende mu chiyembekezo chodala kuti inu Yesu Khristu mukubwera posachedwa. Tapempha zonsezi pera mu dzina lanu Yesu Khristu. Amen. Mulungu akudalitseni, Mulungu akulimbikitseni. Ngati mungakhale ndi funso lina lililonse, kapena mukufuna pembedzero lina lililonse chifukwa cha nyengo zimene mukudusa nazo, mwavumbulutso la Mzimu Woyera, koza kulumikizana nafe kuchokera pa nambala iyi 083 382 531. Tipembedzera limodzi, tifunsira chochokera kumwamba ku mtima wa Yehova kufuna kwa Mulungu. Poti si kwa ife, komano ndi kwa Iye amene apereka moyo. Iye amene asunga moyo wathu mwa Iye. Koposaposa mukhale nacho chiyembekezo chodala. Pamene Yesu Khristu akubwera adzatipeza ife tili okonzeka. Amen. Tidzagonjetsa Yesu akadzabwera, tidzapita kumwamba kwa Atate, komwe sitidzafanso. Adzapukuta misonzi yo
adzabwera. Mtima wanga usavutike, khulupirira Yesu, tsiku lina tidzagonjetsa. Chiyembekezo tiri nacho, tikudikira kubwera kwa Yesu. Analonjeza atatitenga, mtima usavutike, kulimpoto moyo sata, onse ogona mwa Ambuye adzauka koyamba. Chiyembekezo chodala tiri nacho, tsiku lina tidzagonjetsa. Tikudutsa mzowawa, matenda ndi maliro, koma Yesu sazengereza nalo, lonjezano lopambanalo. Yake ikadzafika, Yesu adzabweranso. Tikakhala oyera mtima tidzaonananso, Yerusalemu watsopano. Chiyembekezo tiri nacho, tikudikira kubwera kwa Yesu. Analonjeza atatitenga, mtima usavutike, kulimpoto moyo sata, onse ogona mwa Ambuye adzauka koyamba. Chiyembekezo chodala tiri nacho, tsiku lina tidzagonjetsa. Chiyembekezo chodala tiri nacho, tsiku lina tidzagonjetsa. Ayamikike Yesu Kristu, otipatsa ife chigonjetso. Tigwire ntchito osatopa, tsiku lina tidzagonjetsa. Tidzakomana mawawina, mzinda
uja ukombozi